Hi, sathi khan, aji bi aise de, ekta video khata banabo koina, Mother's Day nam pra, ekta video banabo koina aise de. Sob manu ke, ma khan ke happy Mother's Day. Aro sabji khan dikhai dibo etia. Etu lai pata ase, aro etu sabji bani ase, bhat, aro murgi mangso. Etu tu sob banai khai ase, sabi, bhal para. Bhat, etu sob khabole ase, aro lai pata, aro chutney. Etu khan sob banai kena ase, aro sabi bacha khan etu khan ase. Bacha khan etia bhat khai ase. Sabi, bacha tinta toh bhat khai ase etia. Bishi khabi de. Dangor khai lobi de. Etia moikhan bi khai lobo. Khai ase etia. Lai pata, mangso, chutney, etia bhat khai ase. Cho, thik pra khabi de. Thik pra khabi de. Thik pra khabi de. Etia khai khatam hoise. Aji toh Mother's Day ase. Murgi mangso mari khaise. Thik para khai khatam hoise de. Etu ma ekta ase, moi la maiki toh ase, aro moi la chutu ama etu ase. Happy Mother's Day. Aro kokai la maiki toh ase, sabi ekbar. Eh, bishi nalobi. Ekbar sabi. Aji toh Mother's Day nam pra bishi khaise. Tai khan duijon opor te maiki toh iman chutu ase. Hoilebi tai khan nam pra murgi mangso khaise aji toh. Toh moi la chutu baba ase. Aro kokai etu ase. Aro bacha etu ase. Kota bi ase de etu toh. Aro bacha khan yate birai ase. Bishi khabi de thika toh. Bishi khushi para khai loise de, Mother's Day la mangso toh bishi taste para khaise. Aji la video toh iman te ses kuri dibo. Bye bye.